Media torfóttun aijja 2 tarík Jun 2021 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bacáncoror mazé bolazuri zindigi haçá badde Ruáingga musolmanor mamlar babute UNHCR or uñsoltokkar zimmadar ókkol Bangladecor hókumotor uñsoltokkar zimmadar ókkol loi boiçókot boiyóre mocuwara goríbou. Kaiya state or Dimosu buli hoiyóre town asé de híyanor elakat Bormar zalem militariye ehón helikoptar loi bumbari gorá cúru goijjé. KNU adde Bormar zalem militarir dormiyanor lorair mazé Bormar zalem militari fañs zon foijjonto moijjé. Bormare nuksanittún basai loibolla buliyóre sára duniyar mochúr lidar ókkol miliyóre The Leaders buli hoiyóre tonzim baindé de híbar torfóttun sára duniyare aros goijjé. Kachin state or Pakem buli hoiyóre town asé de híyanor elakar Manna buli hoiyóre fara asé de híyanor óicore mure osinno hátiyar doriyar dhai ókkole añctho fóir guli mari mari dillé. ASEAN or uka de sekretari e haftar mazé Bormar sófor goríbou. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tofsiror sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. UNHCR or uñsoltokkar zimmadar dui zon Me macor 31 tarík goto cómbare Bacáncoror mazé sófor goddé Ruáingga musolmanor hálotore saibolla buliyóre giyé. Hítara Koccobazaror elakar mazé Ruáingga musolman ókkol asé de héçe sófor goittó aiccé de thaimor mazé héçe no zaite foila cúrur mazé Bacáncorot zaiyóre Ruáingga musolmanor hálot ókkolore saiyé. UNHCR or Assistant Commissioner Gillian Trigg adde Ruf Mezur hóde hítara Me macor 31 tarík Bacáncoror mazé Ruáingga musolmanor hálot ókkolore saibolla giyé de thaimor mazé Ruáingga musolman ókkole añárattún Bacáncoror mazé táito mone nohór, añára wafes zaiyum boi en hoiyóre hítara hórtal goijjé. Hítara hórtal goijjé de thaimor mazé añárare Bacáncoror mazé añárar kúci loiyóre ainné de no, hítara bolazuri ainné de, hétolla buliyóre zaga yiánor mazé añára no táikkum, añára wafes zaiyum boi en hoiyóre UNHCR or muúntun hítara hórtal gorí abas diyé. Hórtal gorí abas diyé de thaimor mazé Bangladecor fulice mariyóre kessú Ruáingga musolman ókkolore gail goijjé. Ruáingga musolman ókkolore gail goijjé de mamla inor babute adde bolazuriyóre Bangladecor hókumote Bacáncoror mazé Ruáingga musolman ókkolore zindigi haçadde mamla inor babute hítara becá-becí sinta zahér goijjé de yián Dhaka Tribune News or mazé leikké. Hórtal goredde Ruáingga musolman ókkolore zohóm goijjé de hítarare cúndor gorí dabai goríbolla buliyóre Bacáncorot asé de hókumotor zimmadar ókkolore aros goijjé. Ruáingga musolman ókkol Bacáncoror mazé zindigi goittó mone nohór, hítarare bolazuri Bacáncoror mazé zindigi gorá badde inor babute UNHCR or uñsoltokkar zimmadar hítara duní zon Bangladecor hókumotor uñsoltokkar zimmadar ókkol loi boiçókot boiyóre mocuwara goríbou en hoiyóre Bangladecor Dhaka Tribune News or mazé leikké. Kaiya state or Dimosu buli hoiyóre town asé de híyanor mazé Me macor 31 tarík háñzinna 5 baze Bormar zalem militariye helikoptar diyan loi zaiyóre becá-becí bumbari goijjé. Zaga híyanor mazé Karenni People Defence Force, KDF buli hoiyóre militari banaiyé de híba adde Bormar zalem militarir dormiyanor mazé Me macor 31 tarikor mazé becá-becí lorai soillé. Lorai híbar mazé duní dhair torfóttun dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol maijjé. Bormar zalem militari ókkole helikoptar loiyóre bumbari gorónor zoriya pablik ezzon, Karenni People Defence Force buli hoiyóre militari asé de híbattu ezzon, beggúne dui zon moijjé, aró pablik kessú zohóm óiye en hoiyóre Karenni People Defence Force buli hoiyóre pablikor torfóttu militari banaiyé de híbaye boyan goijjé. Zaga híyanor mazé lorai soler loti Bormar zalem militari 80 zon foijjonto moriyóre baade ehón Bormar militarir hókumotor torfóttun helikoptar loiyóre bumbari goredde en hoiyóre Karenni People Defence Force buli hoiyóre pablikor torfóttu militari banaiyé de hítara elan goijjé. Marcor 19 tarikóttu loti cúru goríyóre Me macor 30 tarikor bútore 2 mac foijjonto lorai soillé de híbar mazé Kaingor People Defence Force buli hoiyóre militari banaiyé de híba de pablik beggúne 31 zon moijjé en hoiyóre PDF or torfóttu boyan goijjé. Kaiying state or mazé KNU r elakar mazé Muto Karen Papu Nemre buli hoiyóre zaga asé de híyanot Junor 1 tarikor mazé Bormar zalem militari adde KNU r bagi loiyóre becá-becí larái soillé. Larái soillé de híbar mazé Bormar zalem militari fañs zon moijjé, en hoiyóre KNU r torfóttu boyan goijjé. Lattár mazé héndilla Kayin state or Miyawadi buli hoiyóre town asé de híyanor elakat Pollu buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé yó Junor 1 tarikor mazé binna Bormar zalem militarir matáte Border Guard Force buli hoiyóre, Border Guard Force asé de hínor dormiyanor mazé larái óiye. Larái híbar mazé yó Bormar militarir matáte Border Guard Force asé de hín, Border Guard Force tin zon moijjé, sair zon zohóm óiye, en hoiyóre DKBA r torfóttun elan goijjé. Miyawadi Miyu buli hoiyóre town asé de híyanor elakar Pollu buli hoiyóre fara asé de híyanottún fulic ókkole recin loi zadde thaimor mazé fulicor sekké mucó fulic tin zonoré DKBA r militari dóri loi zaiyóre baade zaga híyanor mazé DKBA adde Bormar zalem militarir dormiyanor mazé larái soler. Bormar decóre nuksanittún basaibólla buliyóre Bormar militarir hókumotoré mozbutor sáte ekcen loibolla buliyóre sára duniyar mochúr lidar ókkol miliyóre The Leaders buli hoiyóre dhai baindé de, tonzim baindé de, híbar torfóttun sára duniyare aroz goijjé. UN óite ASEAN óite sára duniya miliyóre Bormar zalem militarir hókumotoré thikai no fare fán, zoldittú zoldi ekcen loibolla buliyóre Junor 1 tarikor mazé elannama nelaiyóre aroz goijjé. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyóre baade ehón pablik ókkoloré terorist sontorasi hámla gorér, pablik ókkole iín bordac gorí no fariyóre nizottú zendilla hás átiyar asé héndilla hás átiyar dóriyóre militarir hókumot loi defa gorér. Iínoré sailé Bormar mazé decór bútore larái cúru óiye. Hétolla buliyóre Bormar dec becá-becí nuksanot fori zaibói, nuksanot no foitté UN, ASEAN óite sára duniyaye miliyóre Bormar militarir hókumotoré zoldittú zoldi ekcen loibolla buliyóre The Leaders buli hoiyóre dhai asé de híbar torfóttun sára duniyare aroz goijjé. The Leaders buli hoiyóre dhai asé de híbare UN or Human Rights Council or furan commissioner Mary Robinson hoó de híbare ukkata zimma diyé, UN or furan secretary Ban Ki-moon hoó de híbare dui lombor ukkatar zimma diyé. Kachin state or Pakem buli hoiyóre town asé de híyanor elakar Manna buli hoiyóre fara asé de híyanor Óicoremu OIP hoó de híbare Me macor 31 tarik dinor 2 baze osinno hátiyar dóriyar dhaiye añctó for foijjonto guli mariyóre mari félaiye en hoiyóre zaga híyanottú manúic ókkole héndilla hoór. Héte zaga híyanottún oinno zagar mazé lori zaiyóre táke Me macor 31 tarikor mazé hítar hañsari mazé miting goríbolla buliyóre híte aiccé. Miting goríyóre wafes zargói de thaimor mazé osinno maincé añctó for foijjonto guli mariyóre hítare mari félaiye en hoiyóre zaga híyanottú manúic ókkole héndilla hoór. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyóre militarir hókumotoré thikaibolla mozbut goríbolla buliyóre farar Óicoremu ókkoloré zimma diyóre farar Óicoremur áta becá-becí kucíc gorér. Héndilla kucíc gorédde thaimor mazé fottí din Bormar decór zaga ba zaga mazé farar Óicoremu ókkol pablikor target boniyóre fottí din morat asé. Ehónor ASEAN or ukkatar zimmadar loiyé de Bruneior foreign minister Erywan Yusof adde ASEAN or secretary zimma loiyé de Bruneior decitta Lim Jock Hoi hoó de hítara duní zon e háftar mazé Bormá sófor goríbou en hoiyóre Reuters News or mazé leikké. Ruza furaiyóre tarfor háftar mazé Bormár mazé sófor goríbar purugram accíl. Kintu Bormár militari lidar Min Aung Hlaing e añárattún aijjó ham nal no óiyo en hoiyóre juab donor zoriya hítara sófor ficcá aiccé dé en hoiyóre Reuters News or mazé leikké. ASEAN or ukkata de sekretari Bormár mazé sófor goríbou dé thaimor mazé militarir hókumotor uñsol takkar zimmadar ókkol loiyóre adde militarir hókumote dóriyóre bon goijjé dé NLD r hókumotor uñsol takkar zimmadar ókkol loi dol óibar asé en hoiyóre Reuters News or mazé leikké. Ehón NLD e Bormát bút goijjé dé thaimor mazé e háitta bútor mazé zitiyóre militari pawaroré hári loiyóre baade ehón Bormár mazé fósa soledde mamala iínoré ASEAN e duní dhai dormiyanor mazé milai dibolla buliyóre kucíc gorér. Kintu milai dibolla kucíc goilleyó National Unity Government baindé dé híbar torfóttun NLD r hókumotor uñsol tákar zimmadar ókkolore dóriyore bon goijjé dé hín tin zetodin man eri no de, hétodin foijjonto Bormar military leader ókkol loiyore añárattún boiçókot boiyore mocuwara goríbar nái, en hoiyore boyan goijjé. Military leader Min Aung Hlaing yó ASEAN or torfóttun sówan corot loiyore Bormar mamlare fáisala goríbolla buliyore elan goijjé dé, hé mutabek aij foijjonto honó kessú amolor uore anédde yiáno dehá no zar. TMTV r hóborore cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóborore saito mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyore YouTube adde Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saito mone hoilé TMTV channel ore like goró, comment goró, share goró, Facebook page ore follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntún fottídin házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.